Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d ad qmeɣ la soupe n texsayt tazeggaɣt-agi. Sɛiɣ daki amursu uyaziḍ, le blanc du poulet-nni. La soupe mačči obligatoire ad tuqmem. Donc, win yeksan ayaziḍ ad yuqem, win ur nesɛi ara ur ixeddem ara. Sɛiɣ daki snat, xedmeɣ-d snat tbeṣlin daki timecṭuḥin. Rniɣ-as-d daɣen snat n tjeɣlin n zzit uzemmur. Ula d zzit uzemmur, ma yella ur tesɛim ara, uqmet zzit nniḍen. Aql-i gezzmeɣ tlata n ẓrudiyya timeqqranin i ilaqen. Win yeksan timecṭuḥin, ad d-ddmem akka setta. U ma twalim akka azegzaw-agi, tettakkaseɣ nekkini. Ma yawḍeɣ s aqerruy-agi, ad t-kkseɣ. Parce que d amerẓagu. Voilà. Ad t-ttakkaseɣ kan akkaki, waki yeksa sufella. Ad ḍeggreɣ mbeɛd tewreɣ-agi d tizegzewt. Voilà. Ad d-rnuɣ ta. Ad tt-ḍeggreɣ i wakken ad teqli cwiṭ yid-s. Sɛiɣ daki ticcert. Ddmet-d setta n tfednin n ticcert. Voilà. Telha mliḥ i la santé. Voilà. Tura ad ten-smireɣ, ad ten-qliɣ. Ta d lebṣel-nni. Voilà. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin. Ad gezmeɣ tura taxsayt. Taxsayt daɣen akka, des petits morceaux. Taxsayt teẓram s aman, ad tewwa belxef daɣen, teshel i tiwwit. Zwareɣ d iquranen-inna, wakken ad qlin cwiṭ. Yeɛni ula d taxsayt akka ad tt-qliɣ. Acu kan, ilaq ad teqlim à petit feu kan. Afornu aḥlawan kan, i wakken ur tḥerreq ara zzit-inna uzemmur. Zzit uzemmur, i k-qqaren ma tjehdeḍ afornu, i tettuqqim. Surtout ma d-iffeɣ wappu. Ah, diri-tt. Elle est toxique. I la tettuɣal. Donc, ilaq ad yeqli bnadem yes, neɣ ma yella yesseww yes, ilaq afornu ḥlawen kan. Voilà. Akka. Taxsayt, daki sɛiɣ 1 kilo 800, une fois 1 kilo 800, ala 1 kilo 800 s iqecran-is. Teẓram belli iqecran weznen. Voilà. Donc, une quantité ki d-uqmeɣ, kunwi uqmet nnefs, uqmet rebɛa, kul wa ɛla ḥsab lɣaci yeksa. Ad d-rnuɣ daki sqecreɣ tlata n tbaṭaṭayin moyennes. Ad ten-smireɣ yakk ad qlin. Ad d-rnuɣ daɣen taki. Sɛiɣ daki tameqqunt n lmeɛdnus. Ma waliɣ akkaki d ileqqaqen, lquden-aki, ad ten-ttuqimeɣ di la soupe, ad ḍelqen. En plus, lhan. Ttaken un bon goût, lmeɛdnus yelha, yelha. Ad d-zwireɣ yakk irqaqen-agi ileqqaqen, ad ten-smireɣ ad qlin. Voilà. Akken awen-qqareɣ kul yum, nekkini ttwaliɣ beaucoup plus la santé, ayen yelhan i la santé. Voilà. En même temps, yelha leḥcic yeɛni, hein. Acu, axaṭer la soupe, La soupe ur s-ttuqimen ara leḥcic. Yella win s-yettuqimen, yella win ala. Nekk ḥemmleɣ ad t-uqmeɣ. Voilà, par rapport à lehhu, par rapport à la santé. Voilà. Waki ad t-smireɣ, waki ad t-ǧǧeɣ, ad xedmeɣ sufella ma tewwa la soupe. Sɛiɣ daki les épices, nnefṣ n tejɣelt n dessert, ifelfel aberkan, lkesber en poudre, le gingembre, yak lkurkuma. Wiki, bien sûr, akken i la teddun, lhan mliḥ, mliḥ i waḍu, di lweqt akka n ccetwa. Yelha yakk i la santé u xlaṣ. Ad awen-d-rnuɣ daɣen tijɣelt n lemleḥ. Ad ten-uqmeɣ yerkul. Voilà. Mi qlin cwiṭ akkaki, ad sen-smireɣ aman, u ad ɣelqeɣ fell-as ad teww. Tura sima teww la soupe, heggaɣ-d daki yiwet n tejɣelt n dessert yeččuren n ticcert en poudre. Xedmeɣ-tt deg uxxam, wen-serseɣ le lien-ines, le lien la vidéo, wen-tt-id-serseɣ ddaw la vidéo-yaki. Yiwet n tejɣelt n dessert daɣen, ifelfel azeggaɣ, nnefṣ ifelfel aberkan. Ad as-sneɣseɣ i la cocotte-agi. Ad teḥwiǧem daɣen zzit uzemmur. Waki yerkul i wakken ad xedmeɣ i uxbiz, ad griyiɣ, ad nečč yis la soupe. Voilà. Waki i win i yebɣan, mačči obligatoire. Ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ les herbes. Leḥcawec-nni i la yettnuzun, neɣ tuqem n zɛiṭra, neɣ leḥcawec-nni yeqquren. Attah, ad s-ternum cwiṭ lemleḥ. Voilà. Tura wiki yerkul ad ten-uqmeɣ s upinceau. S upinceau ad ten-xedmeɣ f uxbiz. Ma tesɛam axbiz i d-iṣebḥen, c'est mieux. Ma yella tesɛam ajdid, maɛlic. Voilà. Parce que annect-n ad yili uxbiz d aqdim i yelha. D'ailleurs, même i l'estomac, diri-t wejdid-nni. Ilaq xersum ad yers, ata. Ad ten-tuqmem des rondelles. Akka. Ma yili d ajdid akken, surtout ma yili icuf akkaki, as-tuqmem l'améliorant-nni. D ayen acu ad txedmem. On peut rien faire devant ça. Donc, akka. Ad nexdem ayen i umi nezmer. Ak qqaren ma d-iṣbeḥ akken, après 12 heures, si ttruḥu le produit-nni, yettuɣal xfif. Voilà, donc, de préférence, yelha win itetten axbiz i d-iṣebḥen. Voilà. Pour la santé. Voilà. Kkateɣ ɣef la santé. Mbeɛd, medden nniḍen, yella win la yettaban. Yella win ur necli ara. Voilà. Akka. Tura ddmeɣ un pinceau. Tuqmem un papier cuisson di sniwa. Akka kan ad sen-txedmem. Ad d-yeffeɣ bnin mliḥ mliḥ. L'huile kabyle. Zzit uzemmur, idurar. Avec yak wiki. C'est très bon. C'est très, très bon. Voilà.